że pragnie jedynie chwały Pana Jezusa. Cierpienia zapalają w niej miłość ku Bogu. O Jezu mój, Tyś życiem życia mojego. Ty wiesz dobrze, że nie pragnę niczego oprócz chwały Twojego imienia Twego i aby dusze poznały dobroć Twoją. Czemu stronią dusze od Ciebie, Jezu? Nie rozumiem tego. O, gdybym mogła serce moje posiekać na najdrobniejsze części i w ten sposób ofiarować Ci, Jezu, każdą cząstkę, jakoby serce całe, aby Ci choć w cząstce wynagrodzić za serca, które Ciebie kochają. Kocham Cię, Jezu, każdą kroplą krwi mojej i przelałabym chętnie za Ciebie, aby Ci dać dowód szczerej swej miłości. O Boże, im więcej Cię poznaję, tym więcej Cię pojąć nie mogę. Ale to niepojęcie daje mi poznać, jak wielki jesteś, Boże. A to niepojęcie Ciebie zapala nowym płomieniem serce moje ku Tobie, Panie. Od chwili, w której pozwoliłeś Jezu zatopić wzrok mojej duszy w Tobie, odpoczywam i nie pragnę niczego. Znalazłam przeznaczenie swoje w chwili, w której utonęła dusza moja w Tobie, w jednym przedmiocie miłości mojej. Niczym jest wszystko w porównaniu z Tobą. Cierpienia, przeciwności, upokorzenia, niepowodzenia, osądzania, jakie mnie spotykają, są drzazgami, które rozpalają miłość moją ku Tobie, Jezu. Wiem, że niczym
wysiłki moje bez Ciebie. O Jezu, nie kryj się przede mną, bo ja żyć nie mogę bez Ciebie. Usłysz wołanie duszy mojej. Nie wyczerpało się, Panie, miłosierdzie Twoje, a więc ulituj się nad nędzą moją. Miłosierdzie Twoje przechodzi w myśl aniołów i ludzi razem i chociaż mi się zdaje, że mnie nie słyszysz, jednak ufność moją położyłam w morzu miłosierdzia Twego i wiem, że nie będzie zawiedziona nadzieja moja. Jezu mój, choć noc ciemna wokoło i ciemność chmury zasłaniają mi horyzont, jednak wiem, że nie gaśnie słońce. O Panie, chociaż Cię pojąć nie mogę i nie rozumiem działania Twego, jednak ufam miłosierdziu Twemu. Jeżeli jest taka wola Twoja, Panie, bym zawsze żyła w takiej ciemności, bądź błogosławiony. O jedno Ci proszę, Jezu mój, nie dozwól mi, abym Cię miała czymkolwiek obrazić. O Jezu mój, Ty jeden znasz tęsknoty i bóle serca mojego. Cieszę się, że mogę choć trochę cierpieć dla Ciebie. Kiedy czuję, że cierpienie przychodzi siły moje, w ten czas uciekam się do Pana w Najświętszym Sakramencie. A głębokie klęczenie jest mową moją do Pana. Sprawiedliwość Ojca Twego
byłabym przebłagana jednym westchnieniem Twoim, a wszystkie wyniszczenia Twoje są jedynie dziełem miłosierdzia Twego i niepojętej miłości. Ty, o Panie, odchodząc z tej ziemi, chciałeś pozostać z nami i pozostawiłeś sam siebie w sakramencie ołtarza i otworzyłeś nam na rozcież miłosierdzie swoje. Nie ma nędzy, aby Cię wyczerpała. Wezwałeś wszystkich do tej krynicy miłości, do tego źródła Bożego zmiłowania. Tu jest przybytek Twego miłosierdzia. Tu lekarstwo na nasze niemoce. Do Ciebie, żywy zdroju miłosierdzia, ciągną wszystkie dusze jedyne, jak jelenie Twojej miłości spragnione. Inne, by obmyć grzechów ranę. Inne, by zaczerpnąć siły życiem zmęczone. Kiedyś konał na krzyżu, w tym momencie obdarzyłeś nas życiem wiekuistym, pozwalając sobie otworzyć Bóg swój najświętszy. Otworzyłeś nam niewyczerpane źródło miłosierdzia swego. Dałeś nam, co miałeś najdroższego. To jest krew i wodę z serca swego. Oto wszechmoc miłosierdzia Twego. Z Niego płynie nam wszelka łaska. Cześć w imieniu tych wszystkich stworzeń i tworów,
jak wielka jest dobroć Twoja, Boże. Bądź uwielbiany, Stwórco naszym Panie. Wszechświecie cały uwielbiaj Pana w pokorze. Dziękuj swemu Stwórcy, na ile Ci się stanie. I wysławiaj Jego niezajęte miłosierdzie, Boże. Pójdź, ziemia cała w swej zieleni. Pójdź i niezgłębione morze. Niech Twa wdzięczność w miłą pieśń się zmieni. I śpiewa, jak wielkie jest miłosierdzie, Boże. Pójdź, słońce piękne, promieniste. Pójdź, dzień przed nim jasne zorze. Łączcie się w jeden hymn, niech Wasze głosy czyste zgodnie wyśpiewują wielkie miłosierdzie Boże. Pójdźcie góry i doliny, szumne lasy i gęstwiny, pójdźcie śliczne kwiaty w rannej porze. Niechaj zapach Wasz jedyny wysławia, wielki, miłosierdzie Boże. Pójdźcie ziemi wszystkie śliczności, którym człowiek nadziwić się dosyć nie może. Pójdźcie wielbić Boga w swojej zgodności, wysławiając niepojęte miłosierdzie Boże. Pójdź piękno całej ziemi niezatarte i uwielbiaj Stwórcę swego w wielkiej pokorze. Bo wszystko jest w Jego miłosierdziu zawarte. Wszystko potężnym głosem woła, jak wielkie jest miłosierdzie Boże. Lecz ponad wszystkie te piękności, milszym jest dla Boga uwielbienie, dusza niewinna i pełna dziecięcej ufności, która przez łaskę ściśle jednoczy się z Nim.
prosimy, abyś ich wsławił również koroną świętych. Za krew przez nich przelaną dla Ciebie uczyń nas świadkami wiary, nadziei i miłości. Zachowaj nasze życie i udziel naszej Ojczyźnie łaski pokoju. Przyjdź do Twojego